C'était en 2002, par une journée d'automne pluvieuse, dans mon bureau parisien, je me morfondais, noyé dans les chiffres de mon tableur, quand soudain, telle une fleur de printemps qui sort de terre, en plein milieu de mon écran, jaillit un mot bleu. Un mot minuscule, comme une bouteille à la mer, émergea de l'insondable internet. J'envoie un écho. Dans les méandres du web, des mots rebondirent sur mon écran. Como estas? Como estas? Un être humain essaye de communiquer avec moi. Alors j'envoie un ping. Como te llamas? Et le pong revint aussitôt. Luisa. Et là, plus de nombre ni d'ordinateur, j'entrevis un rayon de soleil à travers la grisaille, j'aperçus le ciel bleu. Je disais, tu es trop jeune pour moi, j'ai déjà vécu beaucoup trop d'histoires, mais toi, tu souriais, comme si le temps n'avait aucune importance. Je disais, je ne suis pas riche, tu peux trouver mieux que moi, mais toi, tu souriais. C'est toi que j'ai choisi. Je disais, le Pérou, c'est trop loin. Tu disais, mais non, j'ai mordu comme un poisson naïf. J'ai dit, je ne connais que ta voix douce, il faut qu'on se voie en ligne, de ton cybercafé au Pérou à ma webcam à Paris. Je vis que tu étais très jolie. Ton sourire flamboyant, ton rire clair comme une eau pure, m'ont fait fondre comme la banquise. Tu as planté une petite graine dans ma tête, jusqu'à ce qu'elle germe dans mes rêves et pousse l'idée folle de te faire venir à Paris. Au consulat de Lima, tu connus les queues sans fin, les longues heures d'attente, puis les visas refusés sans pitié. Contre les bureaux froids et les tampons de pierre, j'ai cherché les chemins que la loi ignore et pactisé avec le côté sombre de Lima. Des conversations et des accords secrets, des billets glissés dans des mains avides, un passeport venu d'ailleurs et tout était prêt. J'ai pris l'avion vers le Pérou avec l'alias de dollars qu'il fallait pour te ramener coûte que coûte. À l'aéroport de Lima, tu m'attendais parmi la foule, nos regards se sont reconnus. Le temps de te serrer dans mes bras et d'un premier baiser sur tes lèvres, la terre un instant s'est arrêtée de tourner. À l'hôtel 5 étoiles Miraflores, nous nous sommes ouverts et offerts l'un à l'autre. Nous y vécûmes la plus belle lune de miel. Nous avons roulé plein sud vers Ica, route brûlante, dunes et déserts, pour retrouver tes racines. Les nuits à l'improbable oasis de Huacachina, comme un mirage au milieu du sable. Sous la lune blonde, le lac écoutait nos rires. Avec ton frère Hugo, j'ai exploré les collines de pierre, vu les tombes incas ouvertes au vent qui gardent les secrets du désert. Les lignes de Nazca parlent aux étoiles dans leur dessin millénaire. Seul le vent comprend leur langage. En silence, l'amour est né au fond de nos cœurs. Il a grandi, mission accomplie, ton voyage arrangé. Je suis rentré à Paris et j'attendis le jour où ton avion quitta Lima. vers moi. Je t'attendais à Roissy, le cœur battant comme un adolescent, comme pour un premier rendez-vous. Quand j'ai pu t'embrasser, j'ai su qu'une nouvelle histoire venait de commencer. Les années ont passé, nos deux filles, Angélica et Ondina, ont grandi comme deux fleurs dans notre jardin. Notre
amour, telle une coquille de noix ballottée par l'océan de la vie. Traversa les orages et les tempêtes, tant de fois sur le point de chavirer, l'amour résista et navigue aujourd'hui dans des eaux plus calmes. Toujours en alerte, nous gardons le cap sur le phare qui nous guidera à bon port. 23 ans se sont écoulés quand je repense au chemin parcouru. Sur mon écran, je revois ce mot apparu. Je revois Nazca, le désert, Ica et la mer. Je suis venu du bout du monde cueillir la fleur de mon destin, la plus belle et la plus rare, celle façonnée par le vent des sables. Louisa, ma rose des sables, c'est